Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭа Чичба ихьӡ зху аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Араҟа аҭыԥан 25-ҩык аусзуҩцәа аус руеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан дара ашьыхра иаҿуп, амшқәак рышьҭахь ара ахыб аԥсахра иалагоит. 1914 шықәса рзы иргылаз Аҟәатәи амузыкатә школ аиҭашьақәыргылара иалагеит мшаԥымза азыҳәан. Аҵараиурҭа ааигәа-сигәа игылаз ажәытә ргылақәеи ауадақәеи рыцқьан. Араҟа иҟаҵахоит аӡымҩангагақәа, иԥсаххоит афымца цәаҳәақәа, насгьы аҩныҵҟа иҟоу ажәытә уаҷаҟқәа еиҭашьақәыргылахоит. Дара ааизакны 12 цыра ыҟоуп. Аҵараиурҭа аҵакыраҿы аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҟалоит, адәахьы иргылахоит атәарҭақәа, ашкол акәша-мыкәша аҵиаақәа еиҭаҳахоит. Амузыкатә ҵараиурҭа еиҭашьақәыргылахоит 2026–2028 шықәсазтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиарала аинвестициатә программа абзоурала. Ашкол аиҭашьақәыргылара ахахьы иагеит Урыстәыла акультура аминистрра. Дамеи Акышба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.